Croeso unwaith yn rhagor i'r myfyrdod wythnosol hwn. Diolch i chi am droi mewn. A gobeithio eich bod chi'n profi bendith wrth uno yn ymyfyrio ar ystyried. Mae pethau fel bod nhw'n newid yn gloi nawr. Pethau fel bod nhw'n gwella yn gloi. Mae mwy a mwy o gwrddau'n cael ei cynnal erbyn hyn wrth gwrs. Yn yr ofalydd hon, mae doi o'r capeli yn wedi mentroi gyda cyfarfodydd cyhoeddus unwaith yn rhagor, Bwlch y Gros a Seion, ac fe fydd Hermon Efon Hir yn gwneud yr un modd. Hermon wedi bod ar Zoom wrth gwrs a Seilo dros y misoedd diwetha yma. Felly da o beth hynny, da o beth bod ar gynnydd yn ein cymdeithas neu yn gyffredinol y gallu i bobl i ddod at ei gilydd. Mae mor bwysig. Y dod ynghyd yn bwysig. Mae e'n un o egwyddorion sylfaenol anghydffurfiaeth wrth gwrs. Y dod ynghyd, y cwrdd. Cwrdd a'n gilydd a cwrdd a Duw yn y cyfarfyddiad hwnnw. Nawr te, fi am ystyried y tro yma un o ddywediadau Iesu ynglyn â'r modd mae angen edrych ar y darlun llydan cyn bod ni'n dod i unrhyw benderfyniad. Achos mae rhaid i ni gofio ein bod ni fel aelodau o Eglwys Iesu Grist yn aelodau o mudiad byd eang, a bod gweledigaeth Iesu yn weledigaeth o fyd wedi achub, byd wedi drawsnewid. Mae awduron y Testament Newydd yn pwysleisio'r enghraifft Pedr gyda'i nef newydd a ddaear newydd, lle mae cyfiawnder yn cartrefi. I ni'n perthyn i fudiad sydd yn cydweithio â'r creawdwr i ddwyn y drefen honno i fodolaeth. Dyna yn cyfrifoldeb ni a'n braint ni. Mae'n adeg lecsiwn. Ac mae lecsiwn yn ddigwyddiad sydd yn bwysig mwyn creu gwell gymdeithas, gwell cenedl yma yng Nghymru, gwell byd, cyfrannu at gael byd gwell. A dyna ffordd dylen ni edrych ar bob lecsiwn a gweud y gwir fel cyfle i gyfrannu at adeiladu byd gwell, cyflwyno gweledigaeth amgenach na'r un sydd yn mor gyffredin yn y diwylliant yn gymdeithas ni, sef y weledigaeth yma o lles i fi, beth sydd mwyaf buddiol i fi. Yn diwedd yn drist pan bo hynny yn digwydd. Fi'n cofio pan o'n i yn canfaso yn 1964. Ie, wir. Fi wedi canfaso yn bob etholiad seneddol, Senedd Llundain a Senedd Caerdydd. Pob etholiad seneddol oedd i ar 1964. 16 o'n i ar y pryd yn dechrau ar y canfaso yma. A ges i'r fraint o fynd i Bryn Aman i canfaso dros y mynydd du lle o'n i'n byw wrth gwrs, yn Llangadog, ac ges i'r fraint i fynd i canfaso Heol Gelynen yn Bryn Aman. Nawr, oedd Heol Gelynen a preswylwyr Heol Gelynen bron i gyd, wedyn ni 99.9% ohonyn nhw, yn cefnogi plaid nad oeddwn ni yn ei cefnogi. Na i ddim enwi'r blaid o'n i yn ei chefnogi, rhagofamydd pobl yn ynghyddo i o bregethu politics, ac fi ddim yn gwneud hynny. Ond sôn am wleidyddiaeth ehangach, nid politics plaid. Nawr te, oedd y preswylwyr y stad yna yn cefnogi plaid arall. Ac fi'n cofio fel person ifanc delfrydgar pryd hynny, 11 mlwydd oed, yn cael y fraint hon
o fynd i un tŷ ac mae'r digwyddiad hwnnw wedi aros gyda fi. Ac mae'n dod nôl i fi bob adeg lecsiwn yn fyw iawn. Achos i fi ni glywed o hyd ac o hyd ac o hyd. Yr hyn a ddywedodd y wraig hon a ddath i'r drws. Oedd tipyn o dderbyniad gelaniaethus i'n safbwynt i. Y pryd hwnnw oedd dicter yn cael ei mynegu, casineb yn cael ei mynegu yn aml iawn. Nid yn unig yn eiriol yn weithredol yn ogystal. Nawr, dath y wraig ma i'r drws atai, a finne yn rhoi yn gweledigaeth ymlaen i ac ati drosodd iddi hi a gofyn am ei chefnogaeth hi. A hithau yn ymateb ar ôl tipyn o felltithio ac yn y blaen, a mae hi'n ymateb grandam a'ch gen i. Y blaid a fydd yn rhoi 6 unog yn y moced i sy'n cael yn foti. A dyna fe, dyma. Dyna yw'r egwyddor mwyaf sylfaenol sydd yn rheoli beth mae pobl yn bleidleisio drosto. Beth sy'n orau i fi? Ac yn yr un modd gyda'r cyfryngau. A mae'r cyfryngau'n hyrwyddo'r meddylfryd hwn. Mae yna hebwyr yn mynd ac yn gofyn i bobl, wel, p'un plaid sydd agosaf beth sy'n llesol i chi? P'un plaid eich chi'n meddwl sydd yn mynd i wneud lles i chi? A mae'r meddylfryd yna'n cael ei hyrwyddo. Nid meddylfryd o edrych ar y cyd-destun lletach a gofyn y cwestiwn pa ffordd o feddwl, pa bolisïau sydd yn mynd i greu Cymru gwell, pa bolisïau sydd yn mynd i greu byd gwell, pa bolisïau sydd yn mynd i greu cymdeithas a chymuned gwell. Dyn ni ddim yn cael yn hannog i feddwl yn y modd hwnnw gan y cyfryngau, na, rhan fwy o'r pleidiau. Ond, beth sy'n o les i fi? Beth sy'n o les i chi? Ac oedd hwnna rhywbeth oedd yn dan ar gron Iesu. Fe son Iesu am bwyti'r hunan gyfiawnder mae'n dan ar gros Iesu. Y tro diwetha yma, hyn hefyd y cyfyngu gweledigaeth. Troi hyd yn oed ffydd a chred yn nifer o achosion yn rhywbeth hunanol. Fi, mae hyn yn lles i fi, fach i beth i sydd yn bwysig. Fi yn mynd i deyrnas nefoedd. Fi yn mynd i deyrnas Dduw. A dyna sydd yn allweddol bwysig yn meddyliau lot o bobl. Nid y nef newydd ar ddeiar newydd. Nid gwared i'r byd. A dyna sydd angen i ni i'w bwysleisio. Mae Iesu'n bwysleisio hyn. Meddylwch am yr hyn mae'n dweud yn ôl Luc. Mae e'n pwysleisio y pwysigrwydd o edrych ar y darlun lletach. Medde fe wrth y dorf, medde fe wrth y bobl yn gyffredinol. Dyma beth i chi wneud. I chi'n meddwl yn fach. Dywedodd wrth y tyrfaoedd hefyd, pan welwch gwmwl yn codi yn y gorllewin, yr ydych yn dweud ar unwaith daw yn law, ac felly y bydd. A phan welwch wynt y de yn chwythu, yr ydych yn dweud daw yn wres, a hynny fydd. Chi'r agrythwyr, medrwch ddehongli'r olwg ar y ddeiar a'r ffurfafen, ond sut na fedrwch ddehongli'r amser hwn? Dehongli'r amseroedd, dehongli beth sydd yn digwydd yn gyffredinol, beth sydd yn digwydd gyda dyfodiad Iesu i'n byd ni, beth sydd yn digwydd wrth eich bod chi'n cario ymlaen ar y ffordd i chi, beth yw canlyniadau'r hyn i chi'n gwneud, edrychwch yno fe, yn ei gyfanrwydd. Ac mae e'n mynd ymlaen i ddweud faint mae bwysig i chi weithredu gyda'r golwg lletach yma. Mae'n sôn am, yn y dar nesaf, am gymodi gyda gwrthwynebwr yn hytrach na mynd i'r llys. Dod cymodi sydd yn allweddol bwysig.
Ac beth arall y mae'n ei bwysleisio yw edifarhau. Mae eisiau edifarhau yn yr un darn, ond yn y benod nesaf, dechrau benod 13 o Efengyl Luc, mae'n dweud hyn. Yr un adeg daeth rhywrai a mynegu iddo am y Galileaid, a cymysgodd Pilat I gwaed a'i hebyrth. A tebodd fwy, a ydych chi'n tybio fod yr rhain yn waith pechaduried na'r holl Galileaid eraill am iddynt ddioddef hyn? Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad edifarhewch, fe dderfydd amdanoch oll yn yr un modd. Ni'r deunaw hynny a syrthiodd y tŵr arnynt yn Siloam a'i lladd, a ydych yn tybio fod y rhain yn wath droseddwyr na holl drigolion eraill Jerusalem? Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad edifarhewch, fe dderfydd amdanoch oll yn yr un modd. A nes ymlaen mae'n cyflwyno I alarnad am dros Jerusalem. Gweld beth sydd yn digwydd yn y ddinas honno. Mae Iesu'n edrych yn lletach. Mae'n gwybod beth yw canlyniadau, y tueddiadau oedd yn gweld yn y cyfnod hwnnw. Oedd y tueddiadau hynny'n ymwrthod a'i ffordd o feddwl, a ffordd Duw o feddwl, ac yn anwesu ffordd treisgar o feddwl. Ac mae Luc yn sgrifennu yn y cyfnod, wrth gwrs, ar ôl i'r trais mawr ddigwydd at Jerusalem yn cael ei ddinistrio yn llwyr. Oedd e'n gwybod canlyniadau yr hyn oedd yn digwydd. Mae Iesu'n rhybyddio pobl. Mae'n dweud nhw edrychwch yn lletach, nid jyst ar y nawr a chi'ch hunain, ond edrychwch ar ganlyniadau'r ffordd chi o weithredu. Edrychwch ar ganlyniadau yr hyn I chi yn ei wneud. Di'r bobl yma sydd wedi dioddau oherwydd y trais, a'r hyn ddigwyddodd i'r Galileaid, yr enghraifft, y Pilat yn ei lladd nhw, a'r hyn ddigwyddodd y tŵr yn Siloam, ni ddim yn gwybod beth yn gwmws y ddigwyddodd, ond fe gath bobl ei lladd yn y fan honno, beth yn nhw'n wneud yna, troseddwyr o'i nhw, medde Iesu, dyna'r gair mae'n defnyddio I disgrifio nhw, pobl oedd wedi dioddef oherwydd trais o'i nhw. Os ydych chi'n dilyn y ffordd treisgar, dyma canlyniadau. Nawr, edifarhewch, medda fe. Ac i ni'n gwybod yn dyn ni beth yw ystyr y gair edifarhewch, newidiwch eich meddyliau. Mae eisiau chi fynd I gyfeiriad arall. Mae eisiau chi edrych ar y cyd-destun lletach. Edrych ar arwyddion yr amserau. Beth sydd yn digwydd. Beth sydd yn mynd mlaen. A mae eisiau chi ddwy'n hynny ystyriaeth a gweithredu yn unol â hynny. Dyna'r neges I nynnu hefyd. Yn yr 11 ganrif ar 20 fel hyn. Mae eisiau I nynnu ystyried yn lletach beth sydd yn digwydd. Adeg etholiad fel hyn. Enghraifft, ond nid jyst adeg etholiad, bydden ni'n neud hyn yn gyson rheoledd. Ystyried canlyniadau ein gweithredoedd ni. Nid ni fel unigolion yn unig, ond yn cymdeithas ni, a diwylliant ni. Beth yw pen draw y ffordd I ni'n meddwl? Beth yw pen draw y ffordd I ni yn gweithredu ar hyn o bryd, achos cario mas ein meddyliau I ni yn ein gweithredoedd yn ogystal. Beth sydd yn digwydd yn ein byd ni? Beth sydd yn digwydd yn ein gwlad ni? Beth sydd yn digwydd yn ein cymuned ni? Siwt gallwn ni effeithio gwell ar y digwyddiadau hyn? Dyna'r alwad arno ni. Cyflwyno gweledigaeth amgenach. Ac y bobl yma ddim yn ddrwg yn yr ystyr bod nhw'n wath na phobl eraill. Medde Iesu yn y darn a ddarllenwyd. Ond mae canlyniadau'r hyn maen nhw'n gwneud. Bobl sy'n cael ei ystyried yn bobl dda, felly. Mae canlyniadau yr hyn I ni'n gwneud yn ein gymdeithas yn diwylliant ni yn gallu bod yn hynod ddrwg. Meddylwch am y ffordd I ni'n trin yr amgylchedd.
Nawr, yn gweud yn bod ni gyd yn bobl ddrwg, fe mas y bwriadol mwyn gwenwyno ein hafonydd ni a gwenwyno'n tir a lladd bant yn byd natur ni. Na, ni ddim yn bobl ddrwg fel na. Ond eto i ni'n cyfrannu bob yr un ohono ni mewn gwahanol ffordd i'r llygredd sydd yn digwydd ac i'r perygl sydd yn digwydd. Yn digwydd nawr, i'r dioddefaint sy'n digwydd nawr. Pobl yn y gwledydd tlawd yw'r rhai sydd yn dioddef weithiau, a'r tlodion ym mhob gwlad yn cynnwys gwlad yn hunain yw'r rhai sydd yn dioddef weithiau fod dan bob amgylchiad. I ni'n gweld hynny gyda'r Covid yma, ynddo fe? Y cymunedau tlawd yw'r rhai sydd yn dioddef weithiau o hyd ac o hyd. Ac mae'r bwlch rhwng y tlawd a'r cyfoethog yn cynyddu. Ac mae'r twymo byd eang yma yn cyfrannu eto fe. Mae'r cyfoethog yn gallu wynebu'r bethau sydd yn digwydd. Maen nhw'n gallu symud yn rhwydd i fan arall, prynu tŷ arall neu rhywbeth fel ni. Dyw'r tlawd ddim. Ac maen nhw, amser bod nhw'n symud, mae'r cyfoethog wedyn ni yn mynd ati ddi amddiffyn rhagddyn nhw, cynyddu gwariant ar arfer rhyfel ac yn y blaen. Felly beth i pen draw hyn i gyd yn mynd i fod? I ni'n gweld gyda'r llywodraeth bresennol yn Llundain, ynddo fe? Mae arian tuag at arfer rhyfel sydd yn bwysig, torri nôl i helpu'r tlodion, cynyddu mwyn amddiffyn rhag y tlodion. Achos mae'n wirioneddol ofni bod y tlodion, bod yna ffrwydro yn mynd i ddigwydd. A fe fydd yna ffrwydro yn digwydd os ydy'r tueddiadau yma yn parhau. Mae'n bond o ddigwydd. Edrychwch ar yr arwyddion yr amserau. Edrychwch ar yr hyn sydd yn mynd mlaen yn y byd yma. Mae rhaid i ni i ystyried y pethau canlyniadau beth i ni'n gwneud. Ac mae rhaid i ni, ar adeg o etholiad yr enghraifft, gefnogi yr hyn sydd yn cyflwyno fel aelodau o Eglwys Iesu Grist, fel disgyblion i'r arglwydd Iesu, yr hyn sy'n rhwyddo meddylfryd Iesu. Edif ar hewch, newydiwch eich meddyliau, pidwch a cefnogi'r ffordd na, arferol o edrych ar bethau, cefnogwch ffordd Iesu o edrych ar bethau. Ac mae yn gweld grym cariad, mae e'n hyrwyddo ffordd cyfiawnder, mae e'n hyrwyddo ffordd heddwch, mae e'n hyrwyddo ffordd trigaredd, mae e'n hyrwyddo ffordd iechyd, mae e'n hyrwyddo'r hyn sydd yn dda, yn greadigol, yn adeiladol, sydd yn helpu pob person i ddatblygu yn gyflawn. A pa ffordd, amser ni'n ystyried ble ni'n mynd i fwrw bleidlais. Pa ffordd sydd agosa at hwnna? Does dim un o'r pleidiau yn berffaith, wrth gwrs, does dim un o'r pleidiau yn crynhoi meddwl Iesu yn gyfan gwbl. Bod un blaid yn yr etholiad hon sydd yn ystyried ei hunan, yn galw ei hunan blaid Cristnogol, ond o darllen i folisïedd ni, does dim byd Cristnogol amdani nhw. Nawr, gofynwn i Dduw am help, am ddoethineb, am ddeall, am y gallu edrych ar y darlun cyflawn, a gweld yn gwaith ni fel aelodau o Eglwys Iesu Grist yn help i ddatblygu'r cyflawnder hwnnw. I ni'n rhan o fudiad sydd mewn bodolaeth mwyn gwneud hynny, mwyn helpu Duw i achub y byd, mwyn helpu Iesu i fod yn waredwr y byd i gyd. Helpa ni o Dduw, na dyn gweledigaeth bylu, ond gad iddo i fod yn eirias ac i ni fynegu hynny. Gofynnwn hyn yn enw Iesu. Amen.